Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Aji tu New Jalukie ke jai ase. Jalukie ja la rasta ase etu Jalukie. Manu ekta rasta te rest kurina ase. To guys, New Jalukie te pungji jaise. Moi la mota bemar hoa pra pray home te ekbar pray kuribole loi jabo koina aha toh yate pungji na ase. Kineka heal kuri di ase manu ke, etu khan moi dikhai dibo aro compound khan bi moi dikhai dibo. Manu bishi ahina ase. Gari hire kurina ahina ase. Etu ase prayer home toh. Mota ke pray kuri ase etia toh. Pastor toh etu ase. Bemar manu sob ahina ase. Oil bikha jaga te oil lagai ase, tai para ena hoina prarthana kuri dile heal kuri diye. Kunba theng bikhai na, kunba muk bikhai na, kunba toh kidney stone, sob kisim kisim bemar para aha khan toh heal kurina jaise, healing paina jaise. Guys, etia toh khatam hoise, ghurabole jai ase, manu bi bishi ahi ase. Moikhan toh khatam hoise, etia toh ghurai ase. Hawa bishi mari ase. New Jalukie te toh hawa bishi mari ase. New Jalukie la area ase de etu. New Jalukie ja bi ahi jaise, pungji jaise Dimapur te. Video yate end kuribo, next video te log kuribo.